orang sembahyang kasar kada boleh mengikut orang nang sembahyang tamam. Kalau orang sembahyang tamam boleh mengikut orang sembahyang kasar, boleh. Jadi orang kayak masbuk jadinya. Imam mengkasar sembahyang, kita hendak sembahyang 4 rakaat tamam. Nah karena imam 2 rakaat salam, kita tambahi serangan berdiri, boleh itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bi ulumih. Yang ke-8 daripada syarat dibolehkan mengkasar sembahyang, dawamu safari ila tamamis shalah ay ila nihayatiha, berkekalan itu musafir sampai selesai sembahyang. Ila nihayatiha, sampai tuntung sembahyang. Kita masih berada di perjalanan. Palau aqama fi asna'iha, jikalau dia bermukim di pertengahan sembahyang, aw nawal iqamata, atau dia berniat iqamah, berniat mukim piha pada pertengahan sembahyang, fa'alaihi itmamuha, maka wajib atasnya menyempurnakan sembahyang tamam. Umpamanya kita di dalam kapal, di dalam kapal ini kita ampah bulik menuju benua kita, menuju kampung kita. Lalu di dalam kapal itu kita sembahyang mengkasar zuhur 2 rakaat. Kapal ini terus berjalannya menuju kampung kita. Hanya rasa rakaat mengkasar zuhur ini tak ulihi, kapal nang berjalan ini sampai sudah ke batas kota tempat kita tinggal. Nah otomatis nang dalam kapal ini kada boleh lagi menuntungakan sembahyang tu sarakaat, tambah lagi 3 rakaat, jadi tamam ngarannya. Karena kapal ini sudah berada di dalam kota kita. Ini terupa masalahnya orang sembahyang di kapal banyu, sudah parak lawan Banjarmasin, sudah parak lawan benua kita, sembahyang di kapal kita kasar hanya sarakaat, kapal sudah masuk kota. Nah berarti sudah habis masanya musafir, wajib kita menambah lagi sembahyang 3 rakaat, kada boleh hingga 2 rakaat. Yang kedua contohnya di sini orang yang musafir sembahyang kasar. Begitu ia sembahyang kasar hanya sarakaat, lalu dalam hatinya berniat dia bermukim di tempat ini, rahatan sarakaat sembahyang kasar. Kenapa dalam hati tak ubah niat hendak bermukim di sini? Maka dalam sembahyang kasar nih, nah wajib inya menghentikan kasar, menjadikan sembahyang jadi tamam, jadi 4 rakaat jadinya, sambung aja lagi. Jadi jangan berbatal, kada sambung nang 2 rakaat menjadi 4 rakaat. Yang ke-9 syarat mengkasar itu niyatul kasri indal ihram, niat mengkasar itu ketika takbiratul ihram. Jadi wajib membuat niatnya, usalli fardaz zuhri rak'ataini kasran, dibuat kasrannya itu. Kalau ketinggal kasrannya kada boleh mengkasar. Kalau nasiyah, jikalau dia lupa akan niat kasar, lazimahul itmam, wajib akan dia sembahyang menyempurnakan. Ini rencana hendak mengkasar sembahyang, tapi begitu Allahu Akbar kelupaan niat kasar, kada tak buat dalam Allahu Akbar itu niat kasar,
Nah, wajib ini sembahyang tamam 4 rakaat. Langkah 10, at-taharruzu amma yunafi niyatal qasri fi dawamis salah, menjaga, memelihara dari sesuatu yang menolak, yang menafikan akan niat kasar pada selama sembahyang kasar itu. Kaniyatil itmam. Nah, ini mesti dijaga. Kita sembahyang kasar. Kalau di pertengahan sembahyang kasar itu kita hendak merubah, aku sembahyang tamam aja pulang, nah batal kasarnya. Wajib ini sembahyang menambahi menjadi 4 rakaat. Kada boleh lagi 2. Atau syakka bi niyatil kasar, atau dia ragu-ragu pada niat kasar. Ini orang mengkasar sembahyang sudah sarakaat, ini mengkasar zuhur misalnya, ragu-ragu. Aku tadi dalam hati berniat kasar kada, ragu-ragu. Nah, kada jadi mengkasarnya, wajib sembahyang tamam 4 rakaat. Au nawal iqamata asna as-salah, yang kayak tadi juga, atau niat iqamah, niat bermukim di pertengahan sembahyang. Nah, fa fi hadhil halat, pada ini keadaan tadi, yajibu alaihil itmam, wajib atasnya menyempurnakan 4 rakaat. Kama qala sahibu safati zubat, wa syartuhun niyyatu bil ihrami wa tarku ma khalafa fid dawami. Langkah 11 terakhir, an la yaqtadiya bi mutimmin fi juz'in min salatihi. Dia tidak boleh mengikut dengan orang sembahyang tamam pada satu bagian daripada sembahyang. Orang sembahyang kasar kada boleh mengikut orang nang sembahyang tamam. Kalau orang sembahyang tamam boleh mengikut orang sembahyang kasar, boleh. Jadi orang kayak masbuk jadinya. Imam mengkasar sembahyang, kita hendak sembahyang 4 rakaat tamam. Nah, karena imam 2 rakaat salam, kita tambahi surangan berdiri, boleh nih tuh. Tapi kalau imam sembahyang tamam, kita kasar, nah kada kau mengikut imam, kada boleh. Artinya an la yusalliyal qasiru, bahwa tidak sembahyang oleh orang yang mengkasar khalfal mutim, di belakang orang yang sembahyang tamam, fi juz'in min salatihi, pada juzu dari sembahyangnya, walau sekalipun hatta fit tasyahud, sekalipun pada tasyahud, au bis salam, atau pada salam. Ini imam sembahyang tamam 4 rakaat zuhur, tapi sidin sudah berada di tasyahud akhir. Nah, sidin sembahyang zuhur 4 rakaat tapi sudah di tasyahud akhir, parak salam. Kita sembahyang mengkasar, umpat lawan sidin kada boleh. Kenapa? Karena sidin sembahyang tamam walaupun sudah berada pada tasyahud akhir, walaupun hanya 1 juzu. Kada boleh, walau hatta fit tasyahud atau bis salam. Masailu fil qasri, beberapa masalah dalam sembahyang kasar ini. Yang pertama, idza syaqqal ma'mum bi niyatil imam hal nawal qasra amla, fahal yajuzul qasru lil ma'mum. Apabila ragu-ragu si makmum pada niat imam, adakah sidin imam itu niat mengkasar atau kada? Apakah boleh mengkasar bagi makmum? Kita ini kada sapa mandiran lamun imam Allahu Akbar, kita di belakang ini ragu-ragu si imam ini niat kasar kada, niat kasar kada si din ini. Nah, bolehlah kita mengikut sembahyang kasar lawan si din yang kita belum tahu jelasnya. Nah, jawabnya yajuzu lil ma'mum, boleh bagi makmum ta'liqu niyatil qasri, mentaklik niat kasar. Idza alima, bila mana dia tahu, annal imama, bahwa si imam itu musafirun, musafir. Nah, boleh kita mentaklik niat kasar
asalkan kita tahu imam ini musafir juga orangnya. Kita tahu imam ini orang musafir juga, semotor lawan kita, sekapal lawan kita. Cuma sidin sembahyang kita kada tahu sidin niat mangkasar atau kada. Maka kita anak mangkasar. Nah kita boleh, tapi betaklik. Takliknya kayak apa? Nawai apa? Usalli fardhu zuhri rak'ataini kasran in kasaral imam wa arba'a raka'atin in atammal imam. Artinya aku sembahyang zuhur 2 rakaat mangkasar jika mangkasar oleh imam, dan 4 rakaat sembahyang tamam jika mentamam oleh si imam. Nah boleh niatnya kayak itu, asalkan kita yakin bahwa imam itu orangnya musafir. Cuma kita kada tahu niat sidin tamam atau kasarna itu. Nawaitul kasra in kasaral imam awil itmama in atammal imam. Itu betaklik ngarannya. Wa amma idza syakka fi safaril imam, adapun bila dia ragu-ragu pada musafirnya imam, fala yajuzu ta'liqun niyah, tidak boleh mentaklik niat tadi, wa yajibu alaihil itmam, dan dia wajib atasnya sembahyang tamam. Kita hendak sembahyang dalam perjalanan, cuma kita ragu imam ini orang musafir kada. Nah si imam ini orang musafir kada boleh kita sembahyang kasar mengikut lawan sidin. Lain halnya tadi, nang tadi kita yakin imam ini orang musafir, cuma kita kada tahu sidin kasar atau kada. Nah itu boleh betaklik tadi. Nah, sedikit bedanya. Wa amma idza syakka bi safaril imam fala yajuzu ta'liqun niyyah wa yajibu alaihi al-itmam. Nang kedua, mal halatul lati yanqati'u indaha safar. Apakah keadaan-keadaan yang terputus di sisi keadaan itu oleh musafir? Yanqati'u safar, terputus musafir, bihalatain, pada 2 keadaan. Indahuma, di sisi 2 keadaan itu, la yajuzul kasru, tidak boleh mengkasar. Pertama, niyatur rujuk, niat kembali, min makisin, daripada orang yang berhenti, mustaqillin, yang mengambil keputusan sendiri, ila watanihi, ke negerinya, waqad baqiya, dan sungguh tersisa, aqallu min marhalatain, kurang daripada 2 marhalah, ila watanihi, kepada negerinya, kepada kampungnya. Kita hendak ke Banjar, rencana mulai rumah hendak ke Banjar. Nah begitu sampai di rantau hendak bebulik ke Berabaya kada jadi. Nah ada boleh mangkasar lagi nih Pak, karena sudah putus. Sedangkan rantau Berabaya kada sampai 2 marhalah, kada sampai jaraknya. Lain umurnya sudah hendak ke Banjar misalnya, begitu sampai di Martapura udah jadi halabur, bebulik pulang ke rumah. Nah itu masih boleh lagi mangkasar buliknya. Kenapa? Karena antara Martapura Berabaya ini masih dalam jarak boleh mangkasar. Nang kedua, niyatul iqamah, niat bagana, niat bamalam, niat bamukim, fi baladin, pada satu negeri, arba'ata ayyamin, 4 hari, fa aktsara atau lebih, ghaira yaumaid dukhul, selain pada hari masuk ke negeri itu, wal khuruj, dan keluar. Kita hendak ke Surabaya umpamanya, berangkat dari rumah, begitu lewat batas kota sudah boleh kita kasar jamak, boleh. Terus di perjalanan boleh terus mengkasar. Begitu sampai kita di Surabaya, lalu kita berniat, aku di Surabaya ini seminggu, nah umpamanya aku Surabaya ini 4 hari umpamanya. Nah mulai saat itu kada boleh lagi mengkasar sembahyang, kada boleh lagi menjama sembahyang.
Kenapa? Karena ini sudah berniat bermukim di Surabaya lebih daripada 4 hari. Ada boleh lagi? Ini sampai yang tamam, sampai yang biasa, normal kayak di benua. Nah, kalau tujuannya ke Surabaya ini sampai di Surabaya, cuma niatnya rencana bermalam di Surabaya 3 hari 3 malam aja, nah masih boleh nih 3 hari 3 malam itu mengkasar sembahyangnya. Masih boleh. Yang ketiga, idza aqama fi maudhi'in, bila mana dia bermukim di suatu tempat, liqada'i hajatin, untuk menunaikan hajat, yatawakka'u qada'aha, yang dia harapkan tunai itu hajat, fi aqalli, pada kurang min arba'ati ayyamin, fi aqalla, pada kurang min arba'ati ayyamin, daripada 4 hari, pada akhirat, maka tertunda, fayajuzu lahu tarakhus, boleh bagi dia mendapat keringanan, ila samaniyata asyara yauman, sampai 18 hari. Ke Surabaya tadi rencana berapa hari ke Surabaya? 3 hari. Dan dia berharap dalam 3 hari ini berobat, misalnya berobat di dokter, dalam 3 hari ini beres urusannya. Nah, ini dalam 3 hari itu boleh mengkasar. Sekalinya tuntung 3 hari kada beres, boleh harus mengkasar. 5 hari kada beres, masih boleh mengkasar sampai 18 hari. Sampai 18 hari itu boleh. Ini urusan-urusan apa aja. Rencana ke Surabaya 3 hari, sekalinya urusannya panjang. Nah, kita diberi waktu 18 hari, boleh mengkasar, menjama di situ. Yang keempat, hukumul qasri fi salatil maqdiyah, hukum kasar pada sembahyang qadaan. Yajuzu kasru salatil faitah, boleh mengkasar sembahyang qadaan, idza fatathu, bila mana dia luput keadaan itu, sembahyang itu akan dia, wa huwa musafirun, dan dia musafir, wa arada ayyaqdiyaha, dan dia hendak mengqadanya, wa huwa musafirun, dan dia musafir. Itu boleh. Yang dahulu ke Samarinda 4 kali sembahyang ketinggalan, ada di kada-kada lagi. Enak aku mengkada bila aku ke Surabaya. Jadi ini di Surabaya mengkada kasar juga nya mengkadanya, karena nang ketinggalan sembahyang kasar juga. Boleh ini tuh. Wa amma idza fatathu wa huwa muqim wa arada ay yaqdiyaha wa huwa musafir. Adapun bila luput sembahyang akan dia waktu mukim. Waktu di Barabaya di rumah seorang, keadaan banyak, kada boleh lagi nang mangkadainya pas inya musafir, jadi kasar aja keadaannya. Nah, yang kedua, aufatat huwa musafirun, atau luput sembahyang akan dia dalam keadaan musafir, wa arada ayyaqdiyaha, dan dia hendak mengqadanya, wa huwa mukim, dan dia sudah mukim, fala budda, tidak boleh tidak, minal itmam, daripada menyempurnakan, fikil tal halatain, pada 2 keadaan itu. Ini waktu dalam perjalanan banyak kada sembahyang, sudah sampai ke rumah ke benua, hendak mengqada sembahyang nang ketinggalan itu, mengkadanya mesti tamam, kada boleh kasar mengkadanya. Kenapa? Karena walaupun nang dikada ini sembahyang nang kasar, tapi kita sekarang sudah berada di kampung kita, mesti tamam. Sama nang tadi, keadaan nang di kampung dikada waktu musafir, tetapi tamam juga. Ada kawa kasar karena sembahyangnya nang ketinggalan waktu kita mukim. Kama qala sahibu sabati zubat, rukhisa qasru arba'in fardin ada aw faitin bisafarin in qasada. Nang kelima, idza syakka fis salah hal patathu fis safar ampil hadar fala yajuzu kadzalik kasruha. Ragu-ragu dalam sembahyang, adakah luput sembahyang akan dia pada perjalanan atau pada waktu hadar, tidak boleh yang demikian mengkasarnya. Sudah sampai di Banjar, ini ragu-ragu, aku ada sembahyang maghrib ketinggalan nih, cuma ketinggalannya apakah aku masih di benua atau sudah di Banjar sini, ragu-ragu. Nah, kada boleh mengkasar keadaan itu, tetap
tamam. Nang kedua, nang keenam, idza kana li maqsidihi tariqani, bila adalah bagi tujuannya itu dua jalan, tawilun wa qasir, jauh dan dekat, panjang dan pendek. Wasalakat tawil, dan dia mengambil jalan yang jauh, fahal yajuzu lahu qasrus salah, adakah boleh bagi dia mengkasar sembahyang fihi padanya amla atau tidak. Kita hendak ke Tanjung. Ke Tanjung itu dua jalan. Jalan Paringin, Biraya Ilong, Paringin, Kawa. Berapa Tanjung? Cuma sekitar 60 kilo. Kada boleh kasar kalau tuh. Kada boleh. Tapi kalau kita ke Tanjung jalan Amuntai, keliling keluar sampai ke Tanjung beratus pal lebih. Nah, bolehlah kita hendak ke Tanjung jalan keluar itu mengkasar sembahyang. Karena ada jalan nang parak. Fahal yajuzu lahu qasru salah, adakah boleh bagi dia mengkasar sembahyang fihi pada yang demikian amla atau kada. Nah, jawabnya in salaka hadza tarik, jika dia menjalani ini jalan li gharadin sahih, karena ada tujuan yang sahih, kasuhulati tarik, seperti mudahnya jalan, au li amni tarik, atau keamanan jalan, fayajuzu lahu qasru salah bihi, boleh baginya mengkasar sembahyang. Ada tujuan, aku mau ambil jalan yang jauh aja ke Tanjung, mau keliling jalan Muntai situ, jalannya nyaman, ada berubah-ubah. Jalan Paringin ini bijul parak cuma berubah-ubah, jadi aku ambil jalan yang jauh, nang bolehnya mengkasar karena ada tujuan nang sahih. Atau nang apa lagi tujuannya nang sahih. Aku sengaja jalan Amuntai hendak ke Tanjung, karena nak singgah di pasar itu dan ditukar, nanti nang diambil, nah itu bolehnya. Tapi kalau semata-mata hanya dia menguliling hanya untuk supaya boleh mengkasar warah aja, nah itu nang kada boleh. Wa amma idza kana la gharada lahu fala yajuzu lahul qasru. Ini di Tanjung pacang 3 hari begana nih. Di Tanjung pacang 3 hari begana. Kalau jalan sini kada kau mengkasar parak, nanti ambil jalan Amuntai, kau 3 hari 3 malam mengkasar jamak di Tanjung. Tapi tujuan kada ada lain supaya kau menjamak itu aja, nah itu nang kada boleh. Wa amma idza kana la gharada lahu fala yajuzu lahu qasr. Nang ketujuh, idana wal qasra wa arada al itmam asna salatihi duna hajah fayajuzu lahu dzalik. Bila dia berniat kasar dan hendak beralih ke sembahyang tamam, kada ada hajat napa-napa, nak beralih bana aja, boleh baginya yang demikian itu. Boleh. Sembahyang kasar. Salli fardal asri rak'ataini kasran lillahi ta'ala. Sembahyang begitu sampai sembahyang 2 rakaat, asa nyaman sembahyangnya, asa nyaman sembahyang. Walih kata amam mana tambah lagi 2, nah tuh boleh aja dirubah. Nang kedelapan, idza safara al-'abdu ma'a sayyid wa zawjatu ma'a zawji wa la ya'rifani maqsida sayyid wa zawj fala yajuzu lahum an yatarakhasa qabla mujawazati marhalatain illa in 'alima annahu yablughuhuma. Bila mana musafir seorang pembantu atau seorang pembantu musafir bersama tuannya, musafir seorang istri bersama suaminya, pembantu istri ini kada tahu kemana tujuan tuan, kemana tujuan laki. Jar laki, kita berangkat kemana kada tahu juga. Nah, kada boleh si bini ini mengkasar sembahyang dalam perjalanan kecuali liwat 2 marhalah atau 90 kilo berapa semalam tuh. Karena kada tahu. Jadi si pembantu ada boleh kecualinya tahu mulai rumah, nah kemana, kita ke Banjaran, nah sudah di Pajokungan sudah boleh mengkasar karena sudah tahu tujuannya. Sama halnya orang mencari sesuatu yang hilang, nah kemana, mencari ada yang hilang, mencari anak hilang atau mencari keluarga yang hilang, sampai dapat kemana aku cari. Nah ini kada bolehnya mengkasar kecuali
lebih daripada 2 marhalah. Nah, hanya boleh. Lain kalau mencari pasti di Banjar mencari, nah itu sudah boleh mengkasar di Muhara Penyukungan sini. Wala yajuzu lahum ma yatarakhasa qabla mujawazatil marhalatain, tidak boleh bagi seorang pembantu, tidak boleh bagi istri nang kada tahu tujuan laki ke mana, kada boleh mendapat keringanan sebelum melewati 2 marhalah. Illa in alima, kecuali mengetahui pembantu atau istri tadi annahu, bahwa dia belughuhuma, sampai 2 marhalah. Nah, kemudian al-jam'u bainas salatain, menjamak 2 sembahyang pula. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في المكتب الحين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأول والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم. بمراتب مسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت عيب الرحمة ابتلانا برحمتك. رسالنا مقام نبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. يا الله يا الرحمن الرحيم بمراتب مسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت عيب الرحمن ابتلانا برحمتك. رسالنا مقام النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. يا الله يا الرحمن الرحيم بمراتب مسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت عيب الرحمن ابتلانا برحمتك. ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليكم محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك عجيب السلام نكناك مالك دون عكيب عتيك برحمتك يا محمين. ثم إلى روح الحبيب أحمد أبي ربي النور على النور يحيي من الله والحدث براتب عيسى كاذب الرحمة مع عجيب عيسى محمد يدك بك سمة برحمتك يا محمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور الأنوار وسير الأسرار وتغيير الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي أطهار وأصحاب الأحجار عداد علم الله بالبعث. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسير الأسرار وتغيير الأحجار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي أطهار وأصحاب الأحجار عداد علم الله بالبعث. اللهم صل على الأنوار وسير الأسرار وتغيير الأحجار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي أطهار وأصحاب الأحجار عداد علم الله بالبعث. ربنا إنك اسم عليم وتب علينا إنك أنت الرحيم. ربنا إن سمع لما تب علينا إنك أنت الرحيم. ربنا دام سنة من كل حسين. اللهم سقى الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم سقى الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم سقى الجنة ونعوذ بك برحمتك يا الراحمين. اللهم فيت أمة سيدنا محمد. اللهم فيت أمة سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وارزقنا نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم رحب رحمتك يا محمين. صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.